Halo teman-teman, hari ini kita akan belajar tentang ekskavator. Ekskavator ini sedang bekerja memindahkan pasir teman-teman. Dan kita akan lihat bagaimana cara kerjanya. Wah, ini akan seru banget. Kita akan mengangkut pasir dengan kereta api bantuan dari ekskavator. Wah, ini akan seru banget teman-teman. Pokoknya kalian harus subscribe dulu. Dan jangan lupa di like, jangan lupa di share teman-teman ya. Oke, let's go. Wah, teman-teman lihat, ekskavatornya udah siap maju nih. Wah, udah siap melakukan loading ke kereta api. Wah, ini keren banget teman-teman, lihat. Wow, ini bener-bener ekskavator bisa menjadi andalan teman-teman. Wah, teman-teman lihat pasirnya banyak banget. Kita akan memindahkan pasir ini ke kereta api, teman-teman lihat. Kereta apinya udah terparkir, tuh. Nah, kita akan mengisi gerbong ini, teman-teman. Wah, ini akan seru banget. Ekskavatornya mana ya kira-kira? Lihat dulu, teman-teman. Ada ekskavator gak di sini? Ekskavatornya di mana ya? Wah, gak ada, teman-teman. Waduh, ternyata ini teman-teman ekskavatornya, lihat. Udah menyala teman-teman. Wah, ini ada tulisan apa ini? Happy Super Power. Wah, ini kekuatan super teman-teman, lihat ekskavatorku. Ini bagus banget kan? Wah, ini udah siap banget teman-teman melakukan loading ke kereta api pengangkut. Wah, pokoknya kalian harus subscribe dulu. Oke, let's go, kita mainkan teman-teman. Kita lihat apakah bisa ekskavator ini melakukan pengambilan pasirnya teman-teman. Wah, ini bagus banget. Wow, macet teman-teman. Wah, kita harus cari jalan lain. Nah, akhirnya teman-teman lihat. Apakah ini bisa masuk? Nah, teman-teman lihat. Wah, bagus banget. Namun sayang sekali teman-teman lihat. Wah, aku perlu latihan lagi tentang ekskavator, teman-teman. Wah, ayo kita loading lagi, teman-teman. Wah, satu persatu, teman-teman lihat. Ekskavatorku bener-bener jalan banget. Wah, ini harus bener-bener ekstra konsentrasi. Ayo kita loading lagi, teman-teman lihat. Ekskavatornya menuju ke kereta api. Kita tambahin lagi pasirnya. Apakah ini bisa masuk? Wah, cuman sedikit. Wah, teman-teman, kita harus tambah lagi agar keretanya bisa penuh. Nah, aku udah siapin nih pasir yang lebih banyak lagi. Kita menuju ke kereta apinya. Apakah bisa, teman-teman? 1, 2, 3. Ayo. Masih kurang, teman-teman lihat. Wah, ini menjadi PR aku, teman-teman lihat pasirnya. Wah, banyak banget yang terbuang, teman-teman. Wah, ayo kita tambah lagi teman-teman supaya kereta apinya penuh. Kita ngambil lagi pasirnya teman-teman. Wah, ekskavator ini bener-bener keren banget ya. Ayo kita tambah lagi teman-teman. Nah, kira-kira masuk gak ya? Ya, akhirnya aku bisa berhasil sedikit-sedikit memasukkan pasir ke kereta api ini teman-teman. Nah, ayo kita ngambil lagi pasirnya teman-teman. Ayo parkirkan ekskavator kita teman-teman. Wah, kita keduk lagi teman-teman. Wah, ini keren banget gak sih? Nah, kita langsung masukkan lagi teman-teman. 1, 2, 3. Ya, akhirnya teman-teman lihat. Ini penuh teman-teman. Namun ini kurang merata. Bener gak sih menurut kalian? Nah, menurut kalian gimana nih tentang pasir yang ada di samping kereta api ini? Wah, ini PR banget. Padahal kereta apinya udah mau siap-siap berangkat. Wah, ini gimana dong teman-teman? Kalian ada saran gak sih?
Wah, kita harus memakai ekskavator ini untuk membersihkannya. Menurut kalian bisa gak sih? Oke, let's go. Kita bersihkan sama-sama. Jangan lupa di subscribe ya. Let's go. Kita bersihkan teman-teman yang ada di samping ini. Wah, teman-teman lihat. Aku akan membersihkan pasir yang ada di samping ini teman-teman. Kira-kira menurut kalian bisa nggak ya membersihkan pasir dengan ekskavator mainan? Wah, mudah-mudahan aja bisa ya. Wah, bisa. Aku berhasil mendapatkannya. Nah, kita simpan lagi di sini teman-teman. Wah, ini keren banget. Pokoknya kalian harus subscribe ya teman-teman. Ayo teman-teman, kita pindahkan pasir ini. Wah, pokoknya keretanya udah penuh teman-teman. Pasirnya harus disimpan ke sini. Wah, kita simpan lagi ke sini teman-teman ya, ke tempat semula pasir itu berada. Ayo kita bersihkan lagi teman-teman. Kita harus bersihkan pasirnya. Let's go. Pokoknya kalian harus subscribe. Wah, lihat. Sedikit demi sedikit pasirnya udah habis teman-teman. Kita siap-siap jalanin kereta apinya. Apakah kereta apinya bisa maju atau tidak ya menurut kalian? Akhirnya teman-teman, kita berhasil membersihkan pasir yang menghalangi kereta apinya. Nah, kita simpan di sini. Wah, lihat ekskavatornya bener-bener keren banget kan? Nah, sekarang kita akan apa coba? Yap, betul sekali teman-teman. Kita akan nyalain kereta api ini. Wah, kereta apinya lihat udah terisi pasir dengan penuh berkat ekskavator yang sangat keren ini teman-teman. Wah, ini keren banget kan? Pokoknya kalian harus subscribe, jangan lupa di like ya. Wah, lihat. Apakah kita bisa menyalakan kereta api atau tidak ya? Bagaimana menurut kalian? Ayo kita nyalakan sekarang juga teman-teman. Kita coba nyalain ya. 1, 2, 3. Aduh, susah teman-teman, bentar. Nah, ini kira-kira bisa gak ya? Wah, ini keren banget, bisa. Lihat teman-teman, keretanya benar-benar melaju sambil membawa pasir teman-teman. Waduh, tertabak ekskavator. Ekskavatornya awasin dulu teman-teman. Wah, teman-teman lihat macet di sini. Ada apa ya kira-kira menurut kalian? Jangan lupa di subscribe teman-teman ya. Sampai jumpa lagi di konten selanjutnya. Terima kasih banyak yang udah subscribe. Bye bye.